Khaile voin chu hei kumte alo tharta kan channel pakhat jok RKF Explore ti hi kan da already ta khop maya chuwang chunin pasal tha thon thu keima ji nge hi helama hian da vele ri bokila kan ti deuh hleka chutiang chunin helam channel hi pasal tha thon thu vekin enkol chawle kan han tum chinanga tin heti la hian post kan mu angin RKF thungai nom lama chuanin writer thajet mai zela boy tlungzia post kalme ka oma heti hian channel pahnia hian theitopin pasal tha thon thu hi tunlai chu up chho tumin ma kan han la chin don ani kan heti kar arin ain zia chabboka post simbokhi chu a ha thlak phiana chuwang chuanin helam channel heti keima ji ngei post ka tumna lampo hi duangin a regular lo chang om mai theya chutiang hun atlen lai ro chuanin kan dam phot chuanin RKF thungai nom lama mi hi chu post akal reng thei tur anga ila chutiang chuan helam channel le ale lam channel kha tun lai chu kalkoptir kan han tum chin don ani ti chuan he pasal tha thon thu tuna kan share tur hi theito pa ke maji ani dona he thon thu hi enge an don ti ro chu kan thelo thunga theito pin kan channel pani hi ale lam min view sak theu turin karon som vek cheu ani voin chu abul chanate ani boka kan hero tur ming hi han thup ta photila ache dan then khat ero chu kan ngai thla anga tin akam keuna te po voin ne hian kan han nei phot don ani ti kha kan shedonia chuti rolin hei ero hi chu bung khatna ani ti ri ila chu theito pin kan soi tong khan share lama te like le comment lama te min pui theu turin min backup theu turin karon nge non le chewa tin chuti rolin kan WhatsApp group lama te po ron lut ve ula ka duwa link te kan ron da fo thina khang akhan ron join turin kan som cheu ani lusailaten thlang an tla fel de uvek to heti hun la hian akha tokin poiral te ro chu an la ron lian fo thin poi hote chon chakchiu rala nai an mel mahlun lusai khote chu an run le zo thina chung an run na te chuan salte an koi durdura achangin thile dar sial te chu triukanin an koi chho dur mai thin ani hemi ani awang hian riau nei khuwa lusailal then khat te chuan in thurwala poi hote chu lodan antum fo thina heti hun lai ro chuan lusailal te ngei po hi in ngei lo deuh an tam ve hle a hei wang hianin lal tam takte in kara chuan thu tha om thei tlat lo hei hian poi hote kut chu ati chak zual zoma emo ti tur ania kan soi tong khan poilal sang alian zual deuh te phei chuan lusailal te laka chuan sul rong hi an bol ani hot maya heti hun lai ro chuan lusailal te zinga chuan ko sang pasal tha khau tak an om ve to a an ni ho hian an khua an ven him chuan khodang te chu poi ho te chuan lo run tamai mai ma se poi ti lo na an nei lian le thin kan soi tong khan lusailal tam tak te chu an tang khom thei lo tlat maya hi hian khotam tak te chu khorama a chantir ta renga mautlang khua inzani nufa inchal zet te po chuan kha chen ta an leido kum khua to lal tura khua zol khang khua chu run an tuma tuna hian an lal chuan a khotlang wal te chu an pasal tha chhon khau ber mai chong biala ho chuan mi za chuang ma te chu atir chuaka zol khang khua hi an khua atanga zan thum lai riaka kalngai ania an khua atang hian zol khang khua hi amar lam khua hretani zol khang khua po hi kholian pa ngai tak ani ve thowa in po zani lai om ve an lal me po lal ro pui tak lal tura tia in chal ngat chu ania an ni ho hian mautlang kho hi hemi kumfur abuak zo nulama hian run tumin anin siam khau ve mek boka ma se tuna hian thal arun tho chho chia he huna hian an bu bal te po an seng zo ti to heti lai ero in hemi kum hian lal tura le akho te hian bu bal an thar thal he maya chuwang chuan an chek muala mi chu fawang olen huna po chuan kholama an thir alangai tlat maya henga wang te hian an mel ma mautlang kho run tur point tuna hian an line lek phik man tlat lovani hemi hun ortlem te hi mautlang kho pasal trafing zet mai chongbia la chuan a hre thim phatlat maya amain lal tura kho hian kholkhopang zin satliang main anaw then katenen an lo lu to chumi tum chuan ama hi chu an ni hian an hria chin don awangin anaw te ho chu khachunga atir nge ya heng anaw te ho hian he kho hian bubal an nga awangin fawang olen po an nei hlei thei don lo ti hi an hena hian thu an thlen tlatani fawang kai chho tran tira hian an ni hian bubal an sengzo vele hun chu ren takin zol khang kho hi an pan tawang wanga
heta hin zan thum lai an thang nuwa chuan mun pakhata anin bial tamup maya ma se tuna hin zol khang khuwa hi tlang sang taka a che vel te la chu chimle mar sakle thlang te reng chu phaizol in phar durin a hol na lai aniklat maya heng lai phaizol te la laltur le akho te hian lovatan an va chereu ne to sia chuwang chun heng lai hin anin kul ani vai chuan chong bial le akoi te hi laltur le apasal tha te hian anin kul na lai hi ol samtein an ron mu theidon tlatani hei hi shin mur tlang ko pasal tha chong bial la chuan hilai phain an nek lo ram chin chia tlang dung phen deuh leka chimle mar hoi zonga tlang dung in kho zui chualama chuan luite kamrem deuh lai chuan akoi te chu ain kul pui mup maya hilai mun hi chu achak maya tlang dungin a khu boxi awang chuan anni zol khang kho mi te tan chuan ron mu ngaina a om lo renga hilaya in kul te hi an vain mi zale somni borvel annia helai tang hian kho en thaturin an pasal tha chong bial hin an nauti jinga mi pathum lai chu atir chuaka helai tang hian an ron let le lama chuan kofing acha rol velin an bu khi ron thleng le tur vel tok chi hla chu ani heti an naute an tir hlan hian pasal tha chong bial le a koi te hian zanri te chu an lo bot sai sok soka hemi nu hian an kal chaw tlang bok nen an tluzal ta a soitong kan an kalna an lata wangin an mutui hlom leya hemi zan hian an omna lai hi a bi ruk bok awangin ral veng po ani hian ada talovani ma se zan lai taka meeting thu vut vim hun ma hreta chuan an buk to la chuan lo har lak lo te chuan thil mak zet mai hi an mutatlat maya chulai an buk ka nge chuan an buk tan tlang chi chuan mi pano pang ria thel thol a mel maila belmang in ta dum vek hi aron kho lu tatlat maya hemi pano pang hi sephung lai rol u or chau tur hi ania rol thar ala kai lo le ti na ani chu hemi pano pang hi ache ran dan la chu thil mak top ani e tia hril fak zui tur nge hi ania aron tlan lut reng reng chu keite wang lai ang mai hian achakin an ri ani helai tanga ron thang har then khat mi pathum te chuan hemi pano pang ruaka apon ventlang a pheliam thuak hi an hman deuh voi chau ani bermaya an vaya an han tho fil nu chuan an hotu pa chong bial chuan khalama kan tlan tu khai khalama kan aliam na ngei ni in ka ria kha khalai kan mei cher tel kha lata ula in la kai nu lama chuan an nu kha bi ngei teu tin atir liam ta a ama ngei po chuan asilai chu hol thuak chungin chulam chu apan vuta ma se magdeu main helam hi an bi chian me point khami pano pangnu ma kha engma mu an nei tatlat lo mai ani chulai ram bial thui fe an han bi nu apo chuan nu ma engma chu an mu tatlat lo maya chumai ba ka hengla hian thingzung pokin na achu atak chunglai apal kli na om te chu an zong na sa in engma nu ma mu tur aum tlat lo an buk an han loi khom leya an han soi khom le lai chuan khami pano pangkha a kho in aron kho lut pot mai nia an thriat thu te an soya heta china hi chuan kumno pang deuh chin te phei chuan launa trina mak tak mai hi an nei tran tange ya heti anin bi chin lai hian voi khat aron thona hian an pasal tha pakhat ani chong biala thadom tu ber kolbu ka thalngul le afang aron tlan pa man der mai alonia heila an makti in hor bial lui nuwa an thre chuak chau mai ani an makti hi an hoi haina sa zual ta hle maya a thente lain ral venga tlei war vek mai te chu an rotta a ma se ral nor tur an ni nen ral an nor hun tur la riat ani silova an lam kal te la tu na an larun let silo he wanghen hadam a hun hle ti te chu an ho tu te ngai dan chu ania an khurun tur an panna kongala soitong khan zanthum ngot ria ka kal anni awang hian an chautlang to si thildanglam an to mi pano pang an mu ngot la heng lai rampil ri lutukatla atan chuan alanaw deve ti te chu an ngai dan ani sia then khat te chuan an thil mu kha muithla anga riak an chan to riu maya hei hian kan soitong khan an jinga kumnaw deuh te mai ni lo pa ho te thleng chuan launa trinaril tak chu asiam sak kan ti lo thei to lova an chu ti kara an pasal tha pakhat thalngul abo ta dai mai khan an tan chuan inven pro angai zia alan tir lat to ni rei angreng fe anin hor nu apo chuan an ho tu te jinga mi an throi tu ber chong bial chuan e khai naw tu he tiang zana chuan mu sual te hi om nga ya kha kan thiana thalngul po kha an chet velna kan atol liam mai te po ani ange luite ate khon a thalngul kha alo tlareng theya naktuk thim han trin sela kan han dap mule mai tura inga yangu ati ta thena hemi nu hian ama vekhian kan vaya zan han tleiwar thak zong arem love aza ve te hi muta ila
aza ve te chuan vartiana min chhok ta sela a tha ome naktuk chawma chu ral nop turin kan thok chuak theidon chuang lova chu wangin chawma thalam pang chu ral veng ma sa te chu mu te se ti in rotna aron siam ta arot ang hian aza ve in an hanin then phoka heti hian ama ho chuan aza ve te chu an mu le ta ma se heti an mutnu reivak lova ko awartan lek to hian a tho ni na tan thil mak chu an tong le tatlat maya hemi tum hian khami pano pang atlan liam lo na lam an buk lak lama tang chuan khami pano pang ngei kha aron lim chuak le ta ani hemi a tho ni na hian chimsula an mei pui che en lu mai sula che chuan ani hi aron duk chuak le ta maya hemi tuma aron chela hi achakin achak mangkhenge ti lo theilo tur chu ani chiang taka lo mutu then khatte phei chuan lei arap lo ani ome ti te chu an thil fak dan ani tatlat maya an ho tupa berpo thin alo lamu chi alo nen ameng bial kok to maya ralveng ho te chu ani chuan azup ko thoya an hena chuan kha khalai no pangron kho liam ta kha in lo muim le tun lok khan chet aron tho le ya kha kan thil mu kha kamit vai mai zong ani love tin an ni chu a han zot kwal ta a ralveng hovin an lo chan na ero chu engma an mu lo thu te chulai chuan thom le thil danglam la an hriat der lo thu te chu ani le tatlat maya chu mai ba ka an chak lam chu khan pial vut an tlan liam don chun ko sang taka tlak sola tlaklum der theina ani thu te chu an soi tatlat maya emi china phei chuan an jinga nau pang zual te chuan zun fep an thlo lo chau hi ani to ber maya an ni ho hian an mei eng lam chu in anin hor ta tiawa hetiang thil an thlenta ka chuan an ho tu pa ber chong biala ngai thalo po chuan angai tu ngut to maya a ho te jinga hian soi mai tur la chu awan de uriu to ni amange hian kha thil rammi nge ani mi hring ti po hriat lo a cheta cherang mangkheng mai a pian an hulama ka ting renga mi hring cherang ala hriat ngai ho lo ron pheliam kha a hriat chen le a mu chen a wangin amak ti na chu azual tul to maya chu mai ba ka khami pano pangkha alang no pang hle ti te rol thar akai po ala nai mi alo ti te chu angai to na chu ani tuibur mom da ni thum lai a han chol wang nuwa chuan angai to na te chu aron pa ngai le ta deuh hleka chuta an naw te ho chu au thatin naw te u he thil danglam kan ton hi boi chiat nan chuan man lo tur ani e he thil hian kan poila aron soi jeng po ani lova kan jinga mi tu te emo poi aron khoila nia kan hriat lo chu ni khoinge hanin sangmar thale ila kola avar to ta thonen tuma chu ching talo mai ila a thadon chu a han ti ta heti lai hian a koi te ngai to na chi ai zual po chu an lo pa ngai le ta deuh hleka khuwa po avar de uroi to meite an han chem that le a tuk chuan tur an bole sok lai ro chuan an lal fa pa ngur chinga chu aron tre ta chul maya ani chuan an pasal tha te chu ron panin heile ka silai abo tatlat mai a engti ti chinge ni don ni kamut na china ala chuan ka dap na sa to hle a khoilama nge aum ka theder lo mai e akom lukham chat khan kamusia heila hei dap fu tur aum ta hlek lo mai e ban mai thai tura ka da fungki la chu abo tel ta dei mai aron ti ta maya an pasal tha pathum lai te chu an meng kho to ta maya an la fa mut na lai an han dap ngel po chuan nu madang lam reng la chu engma chu mu an nei tlat lo mu an hekin an lal fa pain amut na na apha changpui na te chu engma dang lam om lo zia chu asoi lo thei si lova asilai chiang taka alu kham reng le afungki ban mai thei tura alu chung zona khai reng ero chu ting hian abo ta si atopa jong an buk lama chuan an hanin hor thalea heta an kalkhom le lai hian an ho tupa chong bial chuan e khai kan hun ton hi hun thalo ani te po ani anga tunchuma hian pi le pu te du lo hun kan bo te po ani mai theye ai nga po chini sila ke late lamkal thang po chu ron let le ta phot sila an thu azirin kan run tum khwa chu kan kai don em ti chu kan ngai to that le angai tariu mai ti in thu ati luta a hemi ni leng hian an anom lo hle maya then khat te phei chuan helai hian thil ai lo tak le thil thiang lo a om nia riak an ngai to wangin ko chu run tak tho an tum ani point an riam hun te chu son an rel ta hiala tuk chuan bar kham lama chuan an lam kal te po an ron let to a an ni pathum hian kho chu run mi an ni thu te an lo hriat lok to nge khan tu na hian zol khang kho te chu an lam nai bu thiar an la buai zia te an chek mo la te chuan bu bal an la chek nem zia te le chung te chu thiar zo tur chuan chapui ro an kai lek an rin thu te chu an soita a
chu mai ba ka anni ho hian mi pa te chu ram lama an phet boi ziate in lama chuan an duang takin chet an tho mai thei an rin thu te chu an soilama heng an thuron thlena wang hian an pasal tha chong bial le a thian pasal tha pathum te ro chu an phur zuan le lo thei talova heti lai ro chuan tuna hian helai ral bo an tumna hian sila hi funga vel an hol suaka chuti line soitong khan an lalfa pa silai thaber mai an lalpa in khat senata ro taka alo en kol ngei about ta sia hian silai fungli chi ti hian an kol tatlat maya hewang hian ropui relangai tak meu thunga an pasal tha chong bia le ro chuan he hun tha hi bo pel chu adu lo viau thungani chong bia la chuan anaw te ho chu an hle kola khaile kan hun ton thalo takhi pasal tha te chuan zamlen pha nan ero man lo tur ani anga tuna hian kan tum mun hi thleng turin kan tum hi kan bo hlen tak tho chu angai ta ome kan lal silai po chu khuwa chuan alo om reng theya kan heti line khathil kan to mak takha achin ero chu hriat tumta ila atha ome helai kan ri mun ero chu sonta ila khathil mak tak mai atlan liamna lam kha chui pa zelin voin chu cholama her hretang ukhai zol khang khuwa so a cholama chuan tlang pali nga lain phai zol so atan deuh muka song lai tlang karvela sa chuan ri mun kan rem ani chuan khuwa so ma ain kan nei thei dona chulai hmuna chuan zan in chu ri mun sol le ta ila naktuk jing war chena khuwa chu inoi chil to tengu tin ral pui chu aron phiar le ta heti lai ro chuan aza ve vel chuan an tukhum thaklo pui chu an hiat nuap hloma an ho tu pa rel anga kal chu tha ti viu ma sela an thil ton hi pi le pu du lo thil nia ngaina an nei lian hle to tlatani ewang hian zol khang kho hi hun tha zon le chu mi hun arun jok chu an ni ho chuan an dua ma se tu na hen soile soinu an pasal tharo pui bermai le an za bermai chong biala thu hi chu an ni hian nial mia an da lo de uleka a tho ni na hi chu ani hi thlop le tengu ti in phur lo zetin bu khi an chu san le a heti pa hian chong bialan arot angkhan zan lama an ma ni ron ti boi tu le an lalpa silai thaber mai ron ru chuak thei tlat tu khami pano pangnu ma kha an dappa na sa hlea ma se magdevin planit lak don thlengin ri mun tur sual an du na mun an thlen thleng po chuan khami pano pangnu ma kha mu an nei tatlat lo maya heti ani china hi chuan chong biala point film khur luat om don love naw te u rammi te hi khoilai apo anom theya kan jinga hian rammi te poi tok kan lo omta ani point in then thiang hlim vat angai ta ome kan lalpa silai bodan mak takhi kan unaw kho te po kan hril thuayanga reilo te he silai thajet hi chu kan dap chuak le ngei turani tin roman na ero asiam thungani lalngur suaka khuwa changjol pasal thate in kulna an me pui chena lai taka chuan mi pano pang chu ading ngalmaya he mi pano pang hi ama ompui mek tu changjol pasal tha chon thanga chuan amil run maya heti mil kurpa hian he mi pano pangin aron hon tak silai chu akengin a toilet vut maya chuta dak chuakin a koite an vain mi somnga don te chu nui vun chung chuan a han thlek kolta o a han thian khura avai bel paktual tual pa chuan hele kan chai chim ral chuan mautlang kho pasal tha chong bial le akoi te jinga silai thaber chu aron rek chuak ta hlau mai kati hemi pano pang zet hi chu hei han en rengula ache ji te reng la tu te point kan hret awangin til tam takru chuak turatan kan la chhor tangkai don chove kati ta khamo he silai hi kalo bi mu to ngein chong biala in ben bel na khuwa an lal pa lal tur silai nge ni ti hi ka chian tariu maya he silai kher kan chai chim ralin arun rek chuak theita hi chu kalom akal kim te kele an tia anaw te chu an lo thum haka ani po chuan an thut na mun chu ron tho sanin chu silai chu an ron bi chiang ta vat mai he silai hi asoi ang takin silai thatop khok tak mai zol khang khulal ro pui tak lal tur silai duat lai ngei mai ania akom rek lai hian dar khang sin te hian ave chuak chiata henge hi he pasal tha chon thanga hian along mu thin to a helai hmuna hian a hmel makum hlun chong biala le akoite lambun tura an chuana hetiang thil thatak an tongta hi van nei ain ti hle ani chon thanga dak chuak ta hian ami pano pang ompui tuna me phe chuan aril atram to hle ti hriat taka dingkon ran mai chu a han pana asip sama chun a han than dak lopa tuna tan chuan chol hadam to angche hei anni ho tomna chin hremai turle vathong boy mai tura katir lai chain hnunglama sabar angmain ro thate min ron hon saktat lat maya
hei meu hi chu keini pu tu hian ming thannan kan man pha ngei ome tun tuma tan chuan ithilak chu athata emaya adam takin imu anga zanlama helai mun hi kan chu san le don ti riang che a han ti supa hetia thu apek nu hian ngoi ringin chumi panau pang chu akal kianga akal na china lo om chon thanga koi then khate chuan chothing an ron vor tanal nala ani chuan zeizet zetin alo dong nal nala aril atram ti hria takin luitea achuk thlak pui nu luite kama lungpuya chuan thuin a ke tamial miela hetia tuiti taka chothing tlang a ke mol lai hian luite luang chu akha tokin akut velam chuan a huile pak thina chon thanga ten amaya belmang an ta kha tlat chu a phile nak thina tuibur mom da khat om vela chuan a chothing tlang ken chu an mom zowa chumhnu apu chon thanga le akoite fin tur chuan a let chole ta apu in thu alo pek tongin ani chuan engma soilovin an buk chaklama lungpui kar chu a bel thuaya chumi noi chang el na an lo pha lo ka chuan tui takin amu hil ta sek seka hemi pano pang chanchin tlang pui hi apoi mota ka wangin chui don ta ila tlang zol kho chul seram leili lama ania anlal pa chu sai chona ani hemi kho hian pasal tharo pui tak ral sa ta a oma anu pui chu pi chem thangi ania he pasal thale anlal pa sai chona te hi anin po hlea ani na taka chun anni hi thian tha tak angin anin en nge ani he pasal tha pural sa ta hin fa pali lai ania afate upalam ero chuan ama hi an chun lo riau ti hi lal mai ni lo khotlang chu a hretu te anni atopa chuan ama po a uai to lama chuan a thal ke upali na tur chu aron piang lea chumi ron piang ta chu a pian la adang lamin ano se na tangin arua khaw ngal lea chu naw aron pian le ta ka chuan anlal pa sai chona po chuan ama apasal tha pural sa ta te apasal thadang ral khe nga tele kol su kale jing toy te chu a kau khom ta hiala an hena chuan tuna meu chuan kan pasal tha ral sa ta chuan a thal keu a chi chuak ngei ama chun tu a hring ve don ta in ka hriat tak chuni nangni ho hi chuan in tha chang dol tu in hring chuak to a tuna po anni ho chuan kan khuwa an ti ming thamek ania anni ho ron tlangwal chuak mek la hian hei kan khuwa chu min veng him tran chu ani ta de re pasal tha ral sa ta ero chu a chi atlai ta deu kan ti don nge ni hei tuna ron piang tlai khon hu ta hian ani hi aron sun fu na pialama ama pural sa ta nge hi aron khum don ni in alang ta a kan heti ta ka chuan he naw hi a thian te jinga po toltam tir lovin pasal tha te hen kai soi thin ula a tha nge apala chu sapuya atluwa heting hen atap tom talo thei silova apa ai o in he naw hi in som do langai tak mevani ti in hemi tum hian thupoi mo tak acha ani hemi nu atang hi chuan an lalin acha ang takin an thian pa pural sa ta fapa hi pasal tharal khenga te ral su kale jing toy te hen an shol chhota chia hemi an sholna konga hian voi tam tak chu ati atana moi lo khopin hemi panau pang hi ache to tlatani magdeu main hemi panau pang hian a thian te se phung lai rol lek ni ve tho te kom chak na la chu anei ngai tlat lo maya mak angrang devin an hena hian ram wa na te chuan kalve te hi adil fo thin hewang hian tum khachu pujing toy chuan varit thang be ai akam na lama a hruaya hemi tuma chi hian ani an pasal tha an thian pa ni bok pural sa ta fa panau pang ber hi mak ati khopa che tak chi chuni ani pujing toy chuan thang pali nga lai chu a en towa varit pani chu athanga te chuan aloin khai zan nge ya thang to berna anan en le don lai tak ero chuan chumi panau pang taite tia ama nge point duat taka a kau thin nge chuan aron pel ta that maya hemi chum hian hetiaron pel pa hian patoi a ona thang thri chate ti in ani hi atlan lim man hlatani chu vele pasal tha jing toy hian ani hi a ngal wata hemi chuma han ta po hian a kong chuak or chau hemi panau pang hi a phaman tlatlo chumai ba ka hemi panau pang an thian pa pasal tha pural sa ta fa panu ma la hi a mu der lo maya mak angrang devin voi khat an au tur nuwa chuan arin lo deuna athang to ber akam na atanga chulama chuan ani hi alo tlatani a chulam jong hi chu ram chengchia an tiang pile puten lo tan po neitlak lo le lu po che chul alo ome an tiang mun tur hi ania chulama chuan hemi panau pang hian ani chu aron chon tatlat maya heta china hi chuan o khai a taite khang lai te chuan nang ni ang no pangtan te chuan lumi po ani lo khamo ti in chulai mun chengchia chu helna an jong thuaya
heta han po chhota hian ani chu korkam lungmun ti deuh rep rupa hian avarit o tak nge lokhai thi nuang chung chuan a han hmu ani ani chuan nui var chung hian alo chhon thuaya he varit hi a ona hrui a cha thu te atlan chuak ta chu a chak mai kora chuan a bo be thu te chu alo soi vara hemi chuma mi hi chuan pujing toy point e khai nang meu chule la si te siam luya moi no pangte ni chunga pasal tha sasat mi ni tange mai le tin angai to na chu a kom na sa hleya hemi chuma angai to na heti alo kom tui da deuh hlekhian anaw hroin aron aw le thom po chu avoi thum na chau alo hri ani heti aron aw le la hian ani chu aral deuh hleka an hmu ni a hriat lai khan abula chu mi pano pang chu alo om reng to ani hian akuta chuan loben thak thak pa chuan varit aring ru a thui ti ader to chu aron pe a jing toy chun e khai tai te I che dan te chu ipa binga ka han hril anga ipa chu avalom don te em ipa chu awang lai takin sapuya atluwa khiting khian a bok sop nuwa nang hian iron thlak ta ani ale iwang lai hun thleng handam thlen chu ka wachak em ati chuak ta hial maya anaw soi ro chon chan khatmain achang lo thunga ani chon nui var chungin khoilai mol ange kan kalle don le helai tanga marlama khon vashi tho chu anri khom mai lo mo patoi tin alo bele meka heti la hian khola chu athim chul to a jing toy ro chon e tai te hei kan hlot ling khat pa fa to a tuna chun kholam kan pan tong chule hei kan sa o te hi kanin ja sem anga ipatan sa ilata der maye ati nu chun kholam an pan le ta a kho an han thlen meu chuan an lalpa meu chuan a pasal tha pural sa te inchu aron loya ani hian pasal tha jing toy ka tangin afapa se phung lai ro lek che dan hi alo se tot latani an lalpa pu sai chona chu amol kil upamin pani hian an ron zui nge nge a la sai chona hian tuna meu chuan pasal tharo pui mi bik tia chir nge tur chu nei tura kain ngai ta e ka be se na chuan van atong tak meu mewa pasal tharal sat iwan doina chu khonun mal somna kan khuwa te tan hel powa mal somna ro pui taka aron rulet don ngei chati chu alangta e khoya nge tai te chu awm tak le tin an zo ta a hemi pano pang hi in noilama chun a u te honen an lo om le reng to a pasal tha pural sa ta chun dap chu chu ke ko in tai te te u lo chho tu hei in chu nga la le amol kil ten an mu du cheu ani hi tin azuk auta a ani chu an ron chuang lut thoya hemi tum hian lal hian a fa pano pang ber hi apom ta chatani lal chuan chumi pano pang chu han thlek wanga tai te imela te ifu ke kima te le imit menga te hian hoisen na zung azama chunge chu kha chena ta ipa te ne na kan lo thlir hun nge chu ani tuna hian inun chho zel dan tur chu pasal thate kuta a om to anga tuna tanga abika enkol ini chuan iro puina chuan khotin alakai don nge ye ti in mal somna le du sakna thumo zet chu achak chuak ta ani hemi pano pang hian an lalpa hi magdevin zana changla hririo nge ni amita chon a en kalmaya an lalpa hi tongkam khatpoin achang lo thunga lal hian a upamin nen an let le don hian a pasal tharal satan hena chuan mi bik chu I hring ta e tuna chon kathla po amuang ta e ati nuwa in lam apan san le ta a ma se hemi zan an han mut nu atuk jing taka a u te ho an tho sap to lai an unaw jing upaber ton tian anaw te ho aron kai tho sap lai chuan ani hi a om tatlat lo maya he thil lo thleng ta hian nu ber pichem thange phe chu a trap ngal roi hi ani ber maya pasal tha pural sa ta po kal hlei theilovin mong tol chungin an dai vela chuan akal kol na sa hleya an thom chu thenom ka veng ten an lo hrein an ron pungkhom ta thuaya heng chanchin hi an lalpa po chu rang taka hriat tir ania lal hian thu pein a pasal tha te let langwal te po a ko khom ngal vekani ma se hemi ni atanga mizo dana ni sari mai ne lo a pel thaka anzon po hian hemi pano pang hi tu man hu tikni an nei le tatlat lo maya tlang zolal sai chon le a khoten an vo bik ngoi le an en thlak bik ngoi no pangte ani atanga an chol chin nge chu a khong cher bo ta wang mai ani